ويقولون ما فلكوا يا ويلة ترى كنا خلقوا بيو ما لهذا الكتاب كم يكون كتاب ينفع كم بيننا لا يوجد تغيير تاني هل يغطى كن ديمو منك الدنيا نكولا هل ينام كتو منك أبي دا ما كلمة تجي لا يوجد تغيير تاني فندين تجي ولا كبيرة جنوب دوما جنوب كومبا كتاب ينفع فتيلو نينا بس فيله بتسيلا إلا أصحابي ما دنا بيبي كتاب ينكولا لا يوجد تغيير تاني ولا كبيرة ما فندين ما فندو ما تجي ما فند بافران تجي إلا أصحابي ما دنا بس في كتاب ينكولا وجدوا ما عملوا حاضرا مجرمون ولو مكرم ولو يخبركم من بيك دنا ينكولا حبيت الكتاب ينكولا بيبي حلال ليندي فوش انت بورين على سمبرانت لارناكا ولا يدم ربك أحد أكو كيما رجوم مهون دين توني كفانا الجامع المتني أو كوكو إذ كنت مؤمنا قلنا أترى كوكو ناداري للملائكة ملائكة لكو أسجدوا كو ألتجوا لآدم من بعد آدم يفسجدوا ملائكة بيسجدوا إلا إبليس فوق إبليس كان إبليس كتا من الجن جنولتي بتاعي إبليس كتا جنولتي أترى جن فلو من الدار الدنيا نكونو يخبطوا كتالا إبليس على بطون النت وتمولهان أترى خالصنا تطار أفضل أتطار لا ملائكة يامجي مغال بوتوغن دوغو كولي توال تالا مسوسو جينوم ني تامي دوغو كولا تالا مانغا ابليس لكيما ناتي خالغي بتادي ابري اخالي لسانا اتالا بول ماتين كو انه كان من الجن ابليس كتا جينوتي لا تو كتا جينوتي ففسخ ان امر ربه ابو تا ماري غولا يامارو كوتو دوتي احفن ابو اتالا لا يامارو كوتا تالا تو يامر كا هاوسو دي مبادا ما يخيبا افتتخذون كوبي كاتل با ابليس نكلا با ودوريا تاني ابليس بون سولو اولياء من دوني الخيك التيروتي الخيك الدمارلات من منك التي ودوت ني كنت في تيتا بيترينا ولو لبا اتالاكو وهم افتتخذون من ودوريا البي بيتا متلبا الخيك با ودوريا انا بون سولو اولياء التيروتي من دنيا اتالا تجي وهم لكم عدو ابليس انا بون سولو كتا اتولين تخولتي بيسا للظالمين بدلا كما كو ابليس انا على جماعه بتك كورنيا ابليس بيسا بدلا ابليس انا جماعه بتك فانتي فين كورنو مين كتا فين ما ايشانج تي للظالمين فانتوني لا تودوت مو مين خي فانتوني غير ابليس اتا ودوت يانا فين ما فالين اتالاتي من كورنيا تا من ماني هاني ما وكي ايمان فين بتا كورنيا ابليس بتك فين كورنوتي فانتوني غير لوتي كافلا لين بدلا مين كتي ين ايشانج اكيتي ين ايشانج كورمبالتي ما شاءتم خلق السماوات والارض ولا خلق انفس حتى لو كو ابليس انا على جماعه كي ايمان كتيموين تي ايمان كسيروتي حتى لا خلص ونين غودات مؤمن من با كلامه انت كلامه ولا خلق انفس ايمان بو فون داتو مو كلامه ايمان حتى لا هدانيا وياندي ما ايت من ايمي دانيا لو حتى لا سون بانكو دانيا من تنتو كلامه ايمان فون دافون داتنيا بدي اسكو تسونا فلوكو حتى لا انتكيري بي لكم مفنالتي ابون ما كنت متخذ المدلل حتى لا ko manke mo kungol fanan kela nteroti manki kela ngantukula i manke i kala mo holke mo min batafili i ke mo holti ibi tugula min ne betala mo min ya mo fili ngo mo dalam batla ita bi tukule wala mo na ta fure ko ki hadu dara i ki hadu bul ke ta poton wala e ata ko njigo martolti atala mo ko mo kafiro mo mi manso atala ma i kanoli ki jigoti e ata ila problem ta ta hadante ge yan ki hadu dara wa yawma yaquluna du tumo min atala ba foliye الجامل ماتين كنا عدو شركائي أتام بدنا من البطل أروي كليبا الذين زعمتم ألغى من الميرا الله فنيا ميرولو أفوكوتو كو أتلا لميتي فدعوهم كان غير كلي نيغاول كلي يتي كلي فلم يستجيبوا لهم إمي جابي وجعلنا بينهم موبقة أتلا نتافسين كنا أتنا دولا لا إتيما حلق دولا ودنا لنا جهنم تاسين لا إني لجنام ولوتي نعم الموبق دولا حلق ويبي حلق رجع منا اسباس لمون دولا لموت مين كت جهنمتي يتبي حلق رجع منا أتلا جهنم تاسين حلق بيتيما أهي تاهي لدون جهنم كلها ورأى المجرمون النار تنيار لا نيلنا أتلا جهنم تاجين على فظنوا يخامرا أنهم كنتم واقعوا هاي بدون نلدي وجدت يتوجه جهنم دينا جهنم بتاعتها بتاع جهنم تا بتاع دان تجيه جهنم هو بركي غسيدي distance من بيتي كم سيرة 40 سنة سندي بيلان تهمولهم ما depuis خاجة يفون خالون وظنوا إذا كان يعتني ما أنهم كنتم واقعوا هاي بدون جهنم تاين كلهم ولم يجدوا أنها مصرفا إما إنه يكودون جهنم نينا imeno ishapela jahannama nyinna imeno talu la kutami manke jahannama nyinte abesa ko batalu nya kutola tam la mafara safu mo kula mafarata ibata ibata terena problem la fira dunne imeno le kudu na jela butu jahannama kati ya wunyale atala safu yan kula qasaramna fi hada alquran litnas atala ko kumbata fensi amanya sifa alquran nyin ko mbata to sagin ha esfile ha tasrifu ha nyasifa mukholien من كل مثلا مثال مودي بين بتنا ومودي بيتي القانون ينكونو منا وكان الانسان ادم ديو كتا اكثر شيء انت كتا
gatu sokoti la te adama di wa fem ninje fa ha kotobo fa ha masusu ninte ten ninte nemu non te atala ha misalu alquran ni fata misalu la le mo kan ta sila minna mais adama di mo meso ko adama di mo kan intata mo keta aktar ci intata keta fo beti mi se mo discuter mi se mo masusu ku kundi na ta harala khelo le mfaha anyala bi wa koto o mama na annata ko kum ngom khodu ton ayu minu ki meto gondia il tuwa mina da mun huda kando na timal ko non na tima wa yastaghfiru rabbahum ki hi mari go fran istighfaru tara mari go ma illa fo anta ta un sunnatul awwalina fo hammo folo la sunnatu na tima aw ya ta mun adabu kubala no te jahankatu khanema hay jahankatu na tima jahankatu dati nya ko te mon ton to gondia la wuldo ti jamu huda yani muhammad ja'u min la bir rashad yastaghfiru rabbahum kum ngom kholu laton imanson to gondiala tuma mina ja'u da kando natima wa yastaghfiru rabbahum ki marigo dum khafaru tare marigo ma illa fo han yatiyahum adam non te hankatu khanema illa jambe kuma la wulma non te illa an yatiyahum adam han yankatu kha illa an tatiyahum sunnatul awla kufo mo folo la sunno atala data min la wul ko joti yankatu hiban to gondiala hiban to nan kilama ha yankatu natima badr kero lumina aw yatiyahum adam non te yankatu atala ha yankatu la nema kubala fasa yankatu hala hilu ma hisbu be nata mon to gondiala hi halagita وما نزل مسنا ترى كامل كلا لكي فسلا إلا مبشرين في خم خلا سوا أدنى دمولا ومنذرين هدول فرام مسلا جهنم دمولا ويجاد الذين كفروا بالباطل مخ كافر وتشيل توجو بمخ المسوسولا فنيا يبقى فنيا تعالى يبقى كلا دليل تهم خل المسوسولا أتادي يديدو بالحق ألكو يخطونيا بوسي إلى فنيا لا إذا فنيا ترى فنيا إنفانتكي بتونيا كلا ولا ومنو تونيا فنيا منو تونيا نولا واتخذوا آياتي أخوال آيونينك هزوان وما أنفع أنزلوا يمتلان تمين القرآن كله من بفضل يخانينك هزوان تلون فموتي يخدمان ترالا ومن أظلم كم غدوا من غطونينك كمين منغسيا موتي دكيرا من كواندتا بآيات الله ربيات أمالي قولا آيولا القرآن آيون الله فأعرض عنها هيكو دنالا ونسيا ما أن يتفنى قدمت يداه أتخ أبارو أتالا غميندو أنيا أبارو أغمينك أبولولا batade wujuju anyata barku min bike anyatu bila batade aku atala ku inna kunta ja'alna la qulubi akina tala ku katala ka uluson de melu balam atala ka tampon tigi son melu atala ka dalbitu ta haleto no melu ka an yafqahu ma fa fan fahamu wa fi adani waqra atala ku innu itulul fana ha tulul fana suki wa intad'um ni hawli kili ila huda kanduma falan yatadu idan abala ku imetili imetu chiluka imetu no imeno tula kandu chiluka وربك الغفور كما رجو كده المغفر من سوتي دور رحمه من كتا نيموتي غوتي لو ياخذون ني اتara تاتا كافر ولمتا بما فنا كسبوا خبارو من كدنيا ينكونو لا جلهم العذاب سيانكتو سليكان ساي وجوتي انا ما دي بارو من بيكل كوكو من بيكل دنيا كوني اتala خم متالا سور بلاص يانكتو سجيما انا ممكن سيراوما بل كما تودي لهم موعد ما انا ما نقول خلقو موعد وقت بلا رحمه أبي برنامج أتالا لا يجوز من دونه ما ولا ما هو مهندي منه ما فرينا فلا أتالا وقتو وتمو مهمنه وتمو ما فرينا خار أتى وقتي أتالا ما أفو وقتو منا وتلك القرى أتالا كوكو ساتي وساتي جمانو أتالا ساتي مهم من الخلاجي أنا من مفروض من التنبيه تامين ناتي هميس مولو إيه كافر الكوان دي منصو أتالا ناتي خلاجي أتالا بقول ما كوتي كلا كوكو ساتي والأهلك لهم تقول الخلاجي لما تمو منا ظلموا أتالا مسوسو ودارنا لمالكهم مويدا والخلقوا فنان وقتو أتلاكو كاهو لا يدول لا وفنان كتب تنما أتلاك تمين بروجرام فوقنا نبي خلق لانين تمولة بتاعي تلقى الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى كنت مؤمن سيدنا موسى ها أبانجي لفتاه على فننك دوم موتي يبقى مكو يوشع بنون سيدنا موسى لك طالب ولا ترانجوتي مو نفنا كلا أبرا أكو كنت فتلا نبتهملا حتى أبلغ مجمع البحر هنغ سيبا ديفلول ديلا بندولا أو أمذنون تنغ تها حقبان وقت منكم تغجا بتعدين أغاني فمنا سيدنا موسى أتتالا كران دولا أتالا لندن دولا أتالا تالبيات لا أنم يومو بنو بولنيادي أتالا لندن ديمي ما كل خلا أتينا موسى الكتابة وقفينا من بعده بالرسل
واتينا عيسى ابن مريم البينات اتى كل كون سيدنا موسى تو الكتاب لا ngana ta annabi musa man farna tu fanan kuma atala kitabu di mo mimma atawrata londo dam o betala mun londi nyindula ma ukata nyadi sena musa bani salanko lundo le sena musa khilu a kawando bo a mkhol kawanda kawando bota a atala tofo a londo bumbanya so mkhol ye mkhol mamini lo mkhol kawatala ham mkhol atala tilo sena musa makoko sena musa kukuna akoko est-ce que comme hobe dunia bi min be karanditi sena musa a tofo sena musa khimira akoko mo konte mais normalement fisamantia aka alsagira talal manu afat abaka fulanu ko allah alam ko tal ko mais atemo fo ako kumo afon kuntoro ha kumo lam ta ko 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 kumo mutonya kumo kontu dunia bi ko min be karandi ikonte atoko ke atala na ta fansa ka ko sena musa ki kan ila londo min bibulla atala halondo min di mais kan a pouvoir dire tellement faut que ay ka fulanu ko allah alam ala hal me ka atana ta fansle ako ka ko na londi la do beji ube majma al bahrende bahru flo se jile benjamina maul hayat anu maul hayat benjamina di ko hodie anin di sema se jile benjamina me mesima ça vous ko marachal bahrain ko ba flo bata ma ding bayna ma barza ko me dandango bi tema la berani meno sidi do homma ko hodie anin di senu di sema ni ki madi ameno le fengala c'est na khata trambe non na c'est depuis atala ko fo c'est na musa atala fudul madin c'est ako ka atala londi ni ndula bataje mais atala ko ni kala le alko mo ko ikani wosi le londo la londo ni ala londo dima a dima nyaw yandi imankan iwotula ila londo la maqamatul hariri mi mo mi maqamatul hariri safi al hariri fon maqamatu kumba nturja angula akita nyen kitabu baleti akata nyam marji ubalati ni min karanta tanka ama karan aten aman karan me makamatul hariri ni asafela abe kuma la sugo kono dulado ako ko we afan ala atara maqama me dana ha maqama safa tana mu kutabata maqama safanya min keta badi uzamanti watade ako anata ihameni ka wala kolmata ako ko inam yudiku dhalu sha'wa bali ako kate musu su la burla tatela su atara londo ketela iko su min singo ba dimina wori bornya wayandi so min singo kendom imeno tambila wala wala joti mo min belori nya akendo ya tra biburla déjà ako kimeno tambila wala atemano ala londo tala compare utama mais malgré que ata maqama min nabo maqam wo sembo bunyata badi uzaman la maqamati mais ahafan ke mo ndimoti par rapport ahafan la maqama ke iko so min singo ba dimina ahado take so timin kendom abiburla en force la ko katemeno tialoti ibolama ko wa in lam yudriku dhalu shawal bali يعني لم يرى لنفسه قدرا في قوله امام بلال وندي لا تفون كنتروما على كرم ما على لوندوما منا بس قبل فلافن ما تجيلا بتاجي اكوكم هذا ما يترافي بان البديع رحمه الله سبغ غاياتي وصاحب ايات اكوكو بديو لفلو لوتانيا بتاجي ولفلو دي باردي ولا تامبيتالا بتاجي ناتو من الباي اوبجيكتيف من الباي ولفلو خوليكي اتمنى تيالا ودي وانا المتصدي بالو لانشاء مقام كم هو من كتبنا على مقام على بولا بس مقام سيام بوتالي امان كاتو دورون تاتي مقام سيام ني بل جميل من تو سوتو اكو كم كتبنا على مقام على بولا تيلن بتادي ولا اوتي بلاغه قدامه هل تاتا قدامه لا بلاغه سوتو قدامه فرنكتا فسحلون نتا كده بلاغه نتا كده لون لا باتي كتابو سيام ولا بولا كو هل تاتا ولا لوندو سوتو ibataje mais ira makama kutala bo min sembo tata bunya nyawo nyandi itabe kala munti la yatarif illa min fadalati inta fen dimina fo badi uzaman la jitu ibel wol dorom minna badi uzaman mo to wala si dal kalmata illa bidati ita mesila wondinta fo ri tombende silo mi mabla silo doron ko do tibe bla badi uzaman la silo doron ko imeno fusi le sotra mi manke passer ate badi uzaman la kitabu le fulfulu kara atoro kara anata na ta makama faransa fi bonon ate fusi ke ibataje ameno siala woti han avon kuntu sugula do ko mi masajani anani kuntu naima ako komi ngansunu ako kontrambela na lundo mbesi no hola ibataje ako komi masajani anani kuntu naima kontrambesina o alir min farti karabitana sini ako ko sinoho fonye dima besi no ho repeter lan moto mbesi no hola mbeti no la mbelo netite ila anda atwarqa fi husni aika han konodu nata konodu kametile abejirijo kan ube sigulala atoka sigula ko tura didu mabka ha bi husni taranum abe ritmu na dia ibataji ubaka tikan alkaso ritmu ukati kan betu sagin nanta fara belari mbo le mekansa be diari ne
فبكاها يبتادي ولا كسو فهيا جليل بكا كل ناتنا كسو لولي مفانا نينسله وجوتي كفلو قبل ما بكاها نخاتنون كنا ومان كسينون أمان سيقولانو بتادي بكايتو سبابتا ولا كسو لها كم فانا ناتكسي باكتله كو بسودا سودا تاتيكو ولكن بكت قبلي ما كنا ولا فلفلو كستانيا نيو مان كسينون تنتكسيلا فقلت الفضل للمتقدمين إن تنافسوا لنكوف سمنتيا أني valeur min fulfulu tambita malgré badi u zaman makamatul hariri bataje a valeur siamon sotole ato alo makama bota badi u zaman man karambutu mo di manna badi u zaman le makama karang mo manna afenge ato ko fidita bataje mais makamatul hariri aha valeur siamon soto aha valeur siamon soto makamatul hariri ata valeur soto munna parce que a fanke mo gondi ngoti mo nyami fulfulu tambita mais atora ni kumo fo mais kumo la bon anata na do jabi mona parce que l'on dit là toujours aba fan défendre là hadi xam ke fa fan défendre ala maqamatu as-sabi'a wal 40 maqama binani wurula nyoko ni tanta di sugula bon mi bedi ay sifri nga koto ako ko iya kunni iskandari qabli faqtalu qad yabdu amama al-wabl fal-fadlu للوابل لا للثاني اكو même si mbata escandri wudjote ade badu zaman de matudu parce que abota iskandar la ayamu doliti badu zaman aketolon la baleti ate fulfulu kama kama sabi mais amman c'est ça ako comme il y a connu iskandari qabli ko même si iskandari fuluha maqama safini ako mais fatalu qad yabdu amama alwabi ako ko sanji dokumandingo safulu mako abtalu sanji mesi majolo sanji ndingo le moliti mais ako dani sanji bakana wala fulfulu sana mais ni wonata don sana valeur sote sa ko sanji bare nata sanji ndingo min nata mo horta yinele wala kula na danto fana meta fula ko sanji manna wala joti badu zaman na la valeur rubi mais wonata londo minti londin dinnemu mais atenata ke wabilu lati badu zaman ka taluti ako ko fal wabil qad yablu فالطل يبدو امام الوابل فالفضل للوابل لا للطل كيف زمان تيابل مو دومون يمبدو سانجي ني سانجي ناتي كوكو سانجي ناتال مي ني سانجي خيما جولو مول حاجو بي سانجي ما سانجي دين ناتا سانجي با مانا سانجي خيما جولو كيبا مون فلا يبا فلا كو سانجي مانا مي ني سانجي با ناتا سافو كو سانجي با باتانا ولا جوتي اتيتو ناتا لوندو مينتي اكيتو لوندي بالتا خافون فانا لوندو ما توخو يوتاجي بوندون كو لوندو دنا يمفو دمونا الكو لوندي لا لو خالو مو يكنيف الى لندن متو نياجا مقامات الحريري valeur bumba soto parce que a fam valeur la digile ibataje ana asafam moto jamina ata kumandin ne fodi mais kuma fala ni khala sa apata dola fam valeur kam ata to fo ala maqama la bandulane yataje ata hafon tashbihu no sanji bala badi u zamani ke sanji ndingo ti koni sanji khimo jolo ibataje akoko sanji sanji khana sanji ni wala sana folo sanji ti mo jolo ne wala lutanya wojoti min fulfulo ka maqama tafi una ta sanji minti una ta londo minti ana ta londin dinnati mais atana ta wabilo lati sile londo bumba londo jima le bonta bon donc ko to nata wadu ta la fili o to mo fo butu anata ke wonyale bon donc wojoti londi la ibi to tala le ikakara ibataje ikani fo moto na fantala muno fandi wondi nenta tala mais ni rito ja ikranta bataji ikino kota ikhadi alam atala ta balata hadi mo holma senna musa atora fo kama londi la de itora fo kolondi la te banisa la be mimbe ikuite akukante atala na tana senna kadalla kufa atora fa afana na ta fotile wa itqala musa ko tuma mena ko senna musa ko di fatahu ala foninke ako ko la abra ako ko me fatan mbeta hamal hatta abluga majma al bal hanga si ba fulu la tele bendula أو أمضي نتنغ تهوقبا الدنيا لا دهرا طويلا هنغ بيس جنبك هاو علي متور دي موند كان الدنيا بيتولا متانكي ما خدان ندي سونتلا لا انا تبوتيله اتوبتا فلما كنت منا بلغا مجمع بينهما اسيتا بافلو ولجيل بندولا وديوتي ماول حياه بجمنا بتادي اتو سيتا نو جي بلدي جيو اسومو دونت فنفندنتو اسبالو بتادي نسيا هوتهما ابيبولا تو منا اتلا هوايو لجيغا ما كوكوني بتالا اكو كويلا فاندو تا يغوتا hayigo to ben hala gon fokonda yigi jarimo yigo mbe faari nin tato yigo be jari ahadungal talibo bulla talibo hayigo ta habla sak ko ne tata itamate ka so tama ka tilo tama itata hito fono yiroduka ko duka to sitano ala talibo be sadie mutala maul hayat no me malo ko maul hayat be dile jenin do dunta ala sak kono usumo yigo faari mo ko usumo me yigo bota sak kono adjita bako atata direct parce que maul hayat benonne fem bo mo ni radio mi isa si mayale isa imefa
ko si maya bato le jot kuma wal hayat benone yego ni to ni to dun to ngoto nyamina atala hani la sagato adun ta bakono talibo ni ahani je mais amanno kuma la iko ni